жігіттер, мен қолымнан келген барлық әрекетімді жұмсадым. Тілекке қарсы сіздер қызметтен шеттетілдіңдер. Кешіріңдер. Сонда не? Он жыл қылған еңбегі өз. Уақыт келеді, өзің үшін аласыңдар. Сен не аласың ем? Білмеймін, мұндай болып кетерін ойлау емес пе? Сен үшін не аласың? Білмеймін мендер, не отаймын. Қандай сен жігіттер? Жасырын қызматтамыз. Секретная служба ба? Ауа, сіздер жөнде барып білесіз. Қайықта жашайсың ағыр, ата-енеңдер бір туғандар ғана қайықта. Қысқа семістер бізді іштейсіңдер. Міне, сіздер жұмыс қайық. Бөтеннен алып қалыңдар біле. Сіздердің бірінші тапсырмаңдар, ұшыл сүреттегі үшін жоқ қылыш керек. Ертең кешкі сағат 10-да шаһардың шетіндегі үйінде болады. Әр біріңер $50,000 аласыңдар. Тапсырма үшін. Базар жоқ. Керек жоқ мұндай жұмысыңа. Мен сіздерден іштейсіңдер деп сұраған жоқпын. Сіздерде басқа вариант жоқ. Билік алмашып азыр бар басқаша. Қаласақ жаппайбыз, қаласақ жоқ қылып іштейміз. Мен білемін сіздер, тапсырманы дайыма тағат қарасыңдар. Мына бранжелет, оружие. Это АВМ? Нет, это что-то новое. Келіп алық. Позицияны ортадан алауыз. Цель таптың ба? Таптым. Даярсың ба? Даяр. Ат. Не олды? Билеу атады. Билеу алсын, ай? Билеу алсын? Билеу атса да аты өрмейсің. Уақыт жоқ, ертелеш. Құтырен билеу алсын. Сенделе билеу қылап жақшы? Үліп тұғар елес. Ат келші. Өзім атам. Не олды? Қызының толан мүн тозу отшытты. Біраз. Қиялдан оласын ке. Ей. Дәйірсің бі? Дәйір. Айуай, бақтылы үйбілі кет. Ата алмайды. Алып келші маға. Досым. Кеттік жымас. Біз ел үшін қызметтеміз.